Ih baac i zungv nyiuh, i norm mborqv. Buatc mbuo mienh muoz naaiv yangh taux daaih saav mi'aqv. Nyanc loh, fu mienh nziex loh. Nziex nyanc hnaangx loh. Fu mienh oix. Maiv buatc wuom. Tin zungh laanc aqv. Naaiv yie buix zorqv nor ga'naaiv. Nziex ndiev hitv laanc, ndiev nor zingh dorng yiem ndiev zuov za'gengh. Naaiv hitv naaiv dunv deix i norm, dunv deix i norm mborqv hor caux i zungv nyiuh. Fu mingh oix, daaih meih ganh lorz wuom oc. Naaiv gu'maeqc maiv gaengh hlang, naaiv deix se houc. Mv duqv wuom yiem haaix dorngx? Daaih fun mingh ganh dorh wuom. Daaih lorz duqv wuom nziex oc. Maiv dorh oc, kaax wuom nyei hlauv oc. Mv deix nzimc gau kuv guaax. Jienv duqv deix hnangv. Duqv nyaqc. Ninh zorqv bun nyaam nzaaux dangh buoqc fiev guaax nyaqc. Gu'maeqc ndaeqc nyei faix kuv maaih guaax nyaqc nor. Naaiv yie mbuo ndeic nyei guaax naaiv, zuangx duqv naaiv. Laeh. Wuov gorn hmuangx haic, meih zorqv diqv din meih muoc kaax. Ziux guaax duqv maah. Ziux guaax gorn maiv buatc aqv. Naaiv fatv naaiv go deix. Naaiv. Zorqv gengh go baeqv fungx hnaangx. Yie kaaix gengh guaax ni. Gengh guaax zorqv jiex nor aqv. Dorh ga'naaiv daaih nyei. Gengh guaax gunv cuotv njang nzengc aqv. Maaih yietc norm hnangv, jiex ziangx zorqv duqv norqc hnangv. I norm oc. Meih nanv maah, nanv ga'ndiev mbuoqc ndoqv maah, maiv njien meih oc, yietc norm hnangv oc. I norm naaiv maiv zeiz. Yiem naaiv ndeic njuov faix yiem duqv. Yiem naaiv fungx haic, yietc norm. Maiv zeiz yiem ndau guaix, maiv zeiz yiem ndau guaix. Maaih yietc norm gengh guaix cieqv nyei. Gorngv zungv meih horpc maiv forv ndaauv aqv. Ninh naaic mbaix gorx daic naaic se duqv nyei. Ninh kungx nor deix an zungv se haih cuotv duqv nyei. Maiv cuotv haaix dauh guai meih nyei nor. Mba'diev mangc gorx. Naaiv gengh hiuv haic, daaih dangh zorqv longc an zoux gormx njiec nyaav nyaav. Naaiv haaix camv zorqv duqv nor. Nor se gengh guaix mau aqv. Yiem ndiav suang. Ndiav baaix camv gorx daaih zorqv maiv duqv. Zorqv daaih deix hmuangx nyanc nor. Daaih naaiv zorqv zuqc meih zimh cuotv se buatc mba'ong nqunh deix naaiv se deix. Maiv laangh aqv loh. Zinh duqv hnangv mingh ndor ga'naaiv guaan wuov. Hnangv daaih gorngv maiv yuoqv aqv. Zorqv cuotv naaiv. Dorh zengv deix ga'naaiv qiex. Nor gengh guaix. Yie. Wuov nor kuotv biauv nziemx maaih nyei horh. Nor kuotv nziemx maaih gengh guaix nyei horh. Mv maaih. Korv-fiqv guaax, kuv duqv yietc duonx zungv. Camv meih dorh gorngv nziex nyei. An za'gengh nor, an ndau. Meih nor dapv gengh guaix nor nzimh, nzimh yie haeqv zuqc bungx biaux. Bun faix yaac deix mbuo. Maaih 30 buon zoux daaih hnangv maaih hnangv baeqv orqc oc. Bun yaac deix maiv zeiz hnangv ndau wuov nor bun opv taux gu'maeqc dueiv nzengc haic nyei. Gu'maeqc aiv se mbuo aengx nyorng aiv.